A veces una simple tos no es lo que parece. Jorge, ¿te sentís bien? Sí, ¿por qué? Esa tos no me gusta nada. Los cambios de clima a veces pueden provocarla. ¿Qué te pasa, Jorge? No sé, ¿por qué lo decís? Esa tos tendrías que hacerte ver. Ante los primeros síntomas, siempre es bueno una consulta. Doctor, la verdad que... es que no puedo parar de toser así. No se preocupe, amigo. ¿Sabe lo que tiene usted? No sé, pero es como una tos rara. Claro, lo que usted tiene es tos de puto. Ya me parecía. Y para la tos de puto hay una solución. Butosan, el jarabe que calma y elimina totalmente la tos de puto. Butosan, venta en kioscos y ferreterías.